Anyang biga Danyu nyoduga Anyi din Diobar lo TUGUNG Pori Nge. The second Sunday of the ordinary times of year B. Pori Cho si Samuel ga kitab luke. Isor ga muru gungik matane. Hoga filo ga girja namlolo. Yahova ga sarso doging ungralo Samuel harak ba gepe hikne. Ho Yahova gokpane. Samuel mu bingrikne ngosi ke. Hoga ili gulo realak laila mu bingne ngosi ngam no gokpane. Ili bingrikne nam ngo gokmane. Anyi la gepeta. Ho mu ang pane hoga gepe pane. Hoga harak ba Yahova gokpane. Samuel mu gurap laila ili gulo angne hoga bingne. Naga gukkube ngosi ke. Mu bingrik pane. Nga hu nga nam ngo gokma. Angkurni hoga gepeta. Hogo daba Yahova lelo Samuel hugu kam chingmane. Hoga muam Yahova ga gamcharam katam matane. Harak be laum din be Yahova gokpane. Samuel gurapne. Hoga iligulo angpane. Hoga bingne. Ngosi ngam no gokpane. Himi ham Yahova gokpa hala ili chingkune. Hoga mu Samuel ni bingne. Angni la gepeta. Nam ni aku guglokam sibe bingta. Yahova nga gyoto. Naga abisi tedung yado. Samuel ang laila muga karpe kulo gepene. Ho Yahova ha pane hoga dakpe pane. Cho ga gugnam ham harak be gogyeng pane. Samuel bingrek ne. Yahova gyoto. Naga abinyarasi tedung yado. Samuel sangcha pakune. Mu lagbe Yahova done hoga muga bingtam nam. Gamchar aku kam kidelo yukha mu mane. Filo ga gamchere. Bingbak minga se. Filo nga kato nage kanam namham rido be ngo hapane. Filo ni changam yanu jak ngo doya ne. Mug parji pane hoge ngage khabna mamte ne. Ngage agamlo niti gan aku mu alak pane. Nguluge isor gube bingjuk sorek gan aku pa. Filo nga kato nage kanam namham rido be ngo hapane. Hijum biling bu siji so luke isor uyugune nam amla tamlak jinamam no hingpu ma heb mabde ngam tepa bu ungko nyurung luke pa. Emer ramyup la tamlak jinamam la pa pham no dorkar ma pa. Filo nga kato nage kanam nam hamrido bengo hapane. Kitab ge kujap khilo ngaga lelo liki pa. Ngaga isora naga mangri kanamam ridobe ngo hingpudo naga dapo nge ngaga halo do pane. Filo nga kato naga kanam namham ridobe ngo hapane. Naga dingda lotang rengpi tengam puyam koi ku ni maglang agyalo ngo bingtam pane. Ngaga nabar ham ngo gamtum mane. Filo nga ham no chingdo. Filo nga kato naga kanam namham rido be ngo hapane. Pori sing. Anyi din pori si Korintian tonglong gube. Paul ge pui puta liki choluke. Dase nge kepo gube. Hoge kepo nge dase gube. Hoge huku anyi ham isor payak pacak tari. Heba mabdi ayak apo nge yachung kotik gube ma. He filo gube pa. Hoga filo nge ayak apo gube pa. Filo ni ishor gacha pakune. Hoga nguluam muge ator luke mu gacha tarine. Nulu chingma re. Nulu ge ayak apo he Jisu ge achar aming gube ripane. Nya ku gune Kristo ge achar aming agar aku gunam na laila. Yachung kotik ayak apo aku gube ribam munyu tarinare. Tarku masunge. Hi aku gune atu suham filo gube kyabgap palokam he mu lagi yalu aking be ribam do yachong kotik ham kayuto nyige pap asak rikinam he ayak apo ge baryam lo rido heba mabede yachong kotik pap he atu suge ayak apo lo daham rikedo naga ayak apo he na atu suge ma pane heba mabdi na ungralo dobu darak huluge gerjang pa Iswar guluke naga narak pane
hamno hingpa matare kinam kore akuluke nam rene pane hukugube nage ayak apolo isorge longam yuki munika filoge gamchere tugung pui bulue hapane hoge muge dokuam kapane hoge mu lagbe bulue dominge pane darak tugung pui luke pori aku John ge likiku be kasingga alolo John muge atusuge ajing Anyi lagbe harakbe dagdi dong pane hoge Jisu ge ang namam katula mu bing pane ke alo isorge sayange muge suku bingnam sam ajing bu Anyi he te pela bunye Jisu ge kokeng ang mingge pane Jisu lamku cara tabe pane hoge bulu ang mingge dung buam kapa pane hoge bulam bing pane nulu huguam maker do hoge muam bulu bing pane rabbi hanam he tam serbu hugulo no dodo nere buluam mu bing pa ha laila kato bulu hapane hoge muge dokwam kapane hoge huku aloho mu lagebe bulu doming ge pane he gube huku ho nyod sapo poring din gube ripakune John ge ming namam tepa pila Jisu kokeng angming ge bunyi Anyi loke aku gune Simon Peter ge abong bor Andrew pa kasing ge alolo muge abong bor Peter nyi kapa chopane hoge muam bing ne Kristo nyi ngulu kapa pakune Kristo hanam he reng pi buwe hoge Jisu gulo Simon nyi mu bolok pane muam Jisu rogap pane hoge bing pane no Simon John ge hu nge kepas hala nam aming tarikune kepas hanam he Peter he malo langne putenge kilo ge tugung pui nge